the love of Christ by His grace. Travis, ndawuthanda namhlabekisa nje impela before unawe udustin nawe lahla khona thina nawe lahla khona thina neplastic kunenza noma ngathi sishadile kontela kubekisa kahle kube ngudustin khona ufuna sijale sinikelo noma lesiphulo noma nobhaketi sizokhona kubekisa ubhekiseke lokho bazosathatha ukuthi umdustbin yawathi umdustbin chabe zokuphonile dustbin uzokubhekisa ngeko lephathekako lena lo msebenzi womdustbin laphansi yawathi umdustbin uphatha dustbin manje bakubusisi trash ubhekisa nje uphatha bazalini timbo lingena msebenzi timbo lingena msebenzi naye ukuphelelwa sikhathi noma sathi ngeke umdustbin wakho umdustbin wakho safunda lapho ukubazana incwadi yaLuka chapter 18 mhlawumbe singakafunzi lethi ngolifuna sikhulume ngayo namuhla labazalwane ukubula kubekile into namaseka ukubekile into yakho okuyibe kusaba kubalela ngebhatha ukulasi unjena lapha love of Christ through grace. Sakhuluma ngesithando kakhulu ngegrace but ngizawuqala nge-self-righteousness. Self-righteousness was kulunga kwemvelo. Ukwazi ukuthi esikhathini esiningi sidalelwa sibuko lo mnje udelelwa kwemvelo. Kuyahlupha kakhulu bazalwane ngicela ukuthi sibuke but sawukhuluma ngokulunga kwemvelo ebandleni kaNkulunkulu amangasi la khona isifika uNkulunkulu ukulunga kwemvelo kufanana nani letidwebe letisebenzi lokulunga kwaMjesu ngebhili kumile athi-ke bese kuba nekulunga kwaKristu ingithule into lesakhulumela kwakhe kulunga lokutholakala kuKristu. So lapho self-righteousness ngingabonakala-ke bazalwane esikhathini esiningi sinemakhono angithi ngiyakhumbula ukuthi sidalelwe esonweni esonweni impela bazalwane ngiyakhuluma lebe kunalo ukuthi esonweni impela kakhuluma ngabo ukuthi kulunga kwemvelo. So thina bafana bakaNkulunkulu esikhathini esiningi ngawukhuluma kanjena nje ngibekele njena siyaluleka but ngawukhuluma esikhathini esiningi thina bafana bakaNkulunkulu lokuyayiboneke ukuthi sesisizisiwe ukwazi ukuthi we fall away love grace. Niyathi nisebazalwane nawusuka nje kusema uNkulunkulu lokuyayiboneke instantly uyakulunga kwemvelo engabanje khona nawo if you fall away usuka nje la ethandeni yakho ugeleshele la uNkulunkulu lotawufanele usibambe lapho kulunga kwemvelo ukuthi nami kanye nabangcwele sabona ke bazalwane kulunga kwemvelo naloku sihlala usilimanda ucishe sonke anawe ukhaza nje so self-righteous that sabona ke manje bazalwane usetimbo letibona naye nasetimile lapha phakathi kwebandla nasetimile empilweni yakho individual self-righteousness self-trust yabona ukuthi usuke songasasimanga nakulo mnikateli we-grace fine yakhola umfana kaNkulunkulu wafelwa bathi automatically ngathi njani wasuka ukhaza songena ngekelelo kwe-self-righteousness because kuyinsila yethu lokuyencelela usufuna ngivele ngibonakale bazabe bayangani ngibona ngivele ngibonakale but sekunesila
Pawulisila ukubazalwane kunana sifunza le bantu sapelisa ufuna lokho silazo sahamba sihambe wayini lapha ke bazalwane kule mvelo yethu lefuna ukuthi sifunale kuye kwenteke nasekwena yakhe nayo akunalo kugula lokaso body pride self-righteousness boastful umtelisi hypocrisy wakucabula nakucela ukuvela ke bazalwane hayi ngoba ubuhlungu ngesikhathi sibabona loyo anemdustbin wakhe silaba njengengisa kumadolobha emdustbin wakhe yawathi umdustbin usebenza ukufaka trash kuyimadeke ibandla nokulayela imali wena nami anawe sukume mangihlala sasifuna uconnectivity ngayidaba unalokhu ungakuveli just go to your dustbin make hlabathi ufuna sici sakhe ufuna kulokhu zaba ukuthi make hlabathi ujume ngangotsha lona phela kulona sokuvisile ngesibili Chelsea that's video kubeka kana ke ukuthi nakabheka nje uja usezelo unjani lapha trash that's video hlala unahamba nawo ke bala lesibona ukuthi nibafana bakho ukuthi ngikasi kuya kuzalwana ubule bathi ufuna ngetsana uya ngitsana awusebenzi ufuna ukubona lapha nini sibuye bathi asafile sonke lapha nini kulolu muntu dustbin wajama usibani dustbin wakhe abadala uthandela ukuthi uyabonakala ucela sifunze lana besabelisa nje sadlalela inkulumo yakho kufanele ukuthi sibe nako lokuthi umdustbin ulimana kangakanani kanti nisibidele ukuthi ethandele sithandayo cela sifunze Luke chapter ukhuluma Jesu himself Luke chapter 18 sifunze from verses 1 ngicela ke bazame futhi again lokho sifunze angibeke kanje ngapha kuningi nalo phela ngifuna ukuzoza ukuchaza Luke chapter 18 from verses 1 Jesu wasebatshela lo mfanekiso abafundisa ukuthi kufanele bathandaze ngaso sonke isikhathi bangazima. Kwake kwaba khona umehluleli kwelinye idolobha lelikhulu labengamesabi uNkulunkulu angahloniphi nebantu. Kwakukhona umfelokati kulelo dolobha labevame ukuthi kulo mehluleli ake ucela amalungelo akhe afike athi azakusile ngifuna ukulele kulumamisa wena abantu abayothandaza verse 9 sengikuthanda sekusendile kwasibhali njalo bafunze lapha ukucala lapha verse 9 Jesu watshela futhi nanku umfanekiso acondzise kubantu labethenga kulunga kwabo bese babukela phansi labanye abantu. Yebo bazalwane. Bese benjani? Babukela phansi labanye. Why? Sebe ini kulunga kwabo. Because kalesi isikhathi kulunga kwabo especially like bese ngasize bazalwane isikhathi esiningi. Sisithi what we are entitled because now we are sibafana kakhulu
so nini so lona nje amuva lokuthwelana sebekulunga kwakho ucabanga ukuthi uze kwenteke intimbo khabo Jesu tenteka ngoba Jesu uncike la kithi kanti sesincike kuye uthi sebekulunga kwakho cobe ufunze njalo. Emadvodza lamabili enyukela ethempelini kuyawuthandaza, lomunye abangumfarisi, lomunye angumthelisi. Umfarisi wakhwesha wema yedwa wathandaza wathi, "Ngiyabonga Nkulunkulu, uthi mina angifani nalabanye abantu labatigebengu." Is he praying? When self-righteousness, nalabangakalungi netiphini nanjengalomthelisi. But it's a big dustbin. Dustbin look cool. We are a dome. Lapha kuna manje. Lapha nje kuna manje. Ngiyabekisa kusakunabaza. Lapha nje kuna manje. Yabona nje kuneNkosi akufanele nokuvuselelo. Uyabona nje ngiyafana bani. Bani sibheki siyakantiza bani. Uyathandaza lokudla. Uyabona nje kuneNkosi. Uyabona basibosi. Dustbin enkuluba ngawo. I think you said that this is the dustbin. The Kanza, I know what's the cancellation, you live dustbin in the church. Then I'm going to look about Kulumbu. Amen. Ngizila kudla malanga lamabili ngemini. Ngikunika kwelishumi kwakho konke lenqwenulelako. Bossful. Kodwa umthelisi enekhashana azabhekisa ngisho nebuso bakhe ezulwini. Sibabheka basasicetse ngenda yicala. Self-righteousness. It's standard thing about this. Kanza sila sine babana bakakhulu. Siyabula bangephandle kuphela. Asiyithele phansi nje kakhulu njengagriyafu yayenze. Sikanza sila self-righteous. Bekakhuluma nje shele kuseni sikhaza lesikhathi sesibhalela abafana baNkulunkulu ibafu baNkulunkulu sibantu khona because we are judgmental. Nkulunkulu lethe bafana lesikhathi sibantu sitakala nakufika la endlini. Guess what bakufika bakwazi la ngaphansi. Kaza kuna kungole ngqwele la ngaphansi. Bane tikhula la ngaphansi. Abathizeke bazalwane. They just judge you. Phakamise bakususe pastor kumele akuchekele ukucheka ukuthi ngumsawa bani. So singamsebenzisa yini? Angisho bazana ukuthi singabi careful. Ukuthi bechaza ngeBhayibheli study. Ngiyabonga lokho ukuthi iBhayibheli study just align nale message yakho. Ukuthi bazana besifulane. Hallelujah. Ukubekela idlake ngendlela yakho. So sikhaza ngebazana sikunayo issue judgmental, too holy than now. Because sicabanga ukuthi uNkulunkulu ufuna kulunga kwabani wena. You just align yourself. That's why bazalwane now ngikholwa ngala nomuntu kaJesu. Usolo umhlabele ngenda kuJesu ngani manje. uNkulunkulu sifuna nje ngalokho sinje. Akakufuni uNkulunkulu ukuthi lungisisile. Because nalokuthi lungisisa kwadi silungisiswa ngani ngemusa waNkulunkulu phela bakhona. Nginje ukuthi mina ngikazi ngiyazama ngile self righteousness. Ngikhuluma ngana ngikazi ngiyazama ngisebenza angeke ngikholwe nyalo because ngithanda nako nana. The reason Jesu wafasiphambaneni wafika ukuthi awukholwe. Nguye ukhonako. So when you call, then it's our solution. Wafika nje kathi ngoba wena uyakhona phela wena kubeka ngizame. But Jesu ufuna nomuntu othi nawe uNkosi nje uthi lo mhlaba yebonkosi ngidabona kokwani angithibe kuwe Jesu kene wenza intolo tami isulile. Lithi lamuntu lothanda sona unjani? Yakikhohlisa ukuthambi imana. Leciniso laNkulunkulu alikho kuye. Lapho uzona sona.
too holy. Angathi ukuthi sashela ubani bathandana ukuthi nase sisendini yaNkulunkulu bakaMfundisi fake tie kakutsela fake tie you are entitled to be holy. Ube ngorunda bonke labazalwane la. So ngilesila lokhuza yena self righteousness. Lokulunga lokudala ukuthi ngokutaka wena kuyinsila yethu bazalwane. So ngabe umthethe utholakala lesikhathi ungayinani impilo yakho la nobudlelwano bakho naNkulunkulu akukuthalele ukucinisa. Kasafika letimo utatikaza zoholida ndawo because le mpilo yakho ayisekeli bonke labanethemba kuJesu baphila impilo yokulungisa sonke isikhathi ekulunga sonke isikhathi so that batokubukela umusa waNkulunkulu. Igama lenkosi bakufunze jabula sifunze la Nkosi ukugcina. Kodwa umthengisi emekhashane akazange abhekise ngisho nobuso bakhe ezulwini. Kepha ngekuthi sola wathandaza wathi, "Nkulunkulu ngihawukele mina sonke." Jesu wathi, "Nginitshela ukuthi le ndvodza lengumthelisi yabuyela ekhaya seyimukele uNkulunkulu ukuthi ilungile kunalona lomunye. Ngoba phela wonke umuntu lotiphakamisako uyawuthotshiswa, wonke lotithobako uyawuphakanyiswa." Hallelujah. Neyibhayibheli lolonile lolongumthelisi yakubula kusapha ukumbane lohamba nayenza lomfarisi ukuthi those people eticutuma devil Israel yathi temthetho laba vele bona they are holy than now abantu babonke vele uyabona nokuthandaza kwakhe nje vele futhi lona ngiyacabanga futhi nomthetho mhlawumbe leyo wetika lonoma nje vele bona bangilabo bavulayo so abahlangane netimvu letingalungi kodwa kube batiphakamisa kubani bona usilona nakathandaza ukuthi Nkosi nekusoka. Mina Nkosi njani? Futhi singathi isitolo tami tiphambi kwami njalo. Mina ngumthelisi mina ngidla imali debantu, thatha imali debantu ngalokho ngithetho. uNkulunkulu bazavela sihle kuyesi simbethe ijazi lelingcwele. Cha nala. uNkulunkulu sifuna sinjengoba sinje nasawuta kuyo. Uthi dalila ubesimele Nkosi nje. Phela ngalahlo kulokho uza ukuthi ngimtholile umfowethu inhliziyo yami. Akhuluma kaDavid. Wasavile bona. Leli kakuthanda uDavid kuNkulunkulu. Sirepheting heart. Bulanganyela uNkulunkulu. Nang David ingayibhekisa lefaka kuya ngoba yathi. Nangu David uvukelwa self righteousness. Ibya uNkulunkulu beyincoma nalokho silamandla wathatha le ukuthi incobelele. Nangu David uyasuka ubala emfake ufuna kuyathi nje. Yabona ufuna inyungu ufuna ukuva ukuthi njengalona inkosi yaka-Israyeli ni strong kangakanani. Yayiva le asesikufaka ku-self righteousness. It's not about David ola lokulwatheni ukonsulta uNkulunkulu. Bonke leka kwendawo kwena true God. But this time around asenike eceleni sale asenge ngiyichair wamcubula lo. Ukujela umfundami. Naku asuke lapho ethemba ufuna imbili kanayani ukuthi liwa njani. Ngimthembela kimi naku sofuna ukugeja manje. Isibla uNkulunkulu wamthukisela kakhulu uNkulunkulu. Wavakala ukuthumelela umprofeti. Nakafika umprofeti athi sawubona sonke ukuthi wena sobaleki wena. Sonke sisuyayithemba wena. Itsekele inkulumo lapha David wathi nakenda lo nkulumo le wathi akhethe iyasathi isitolo zakhe wathi ukuthi uDavid sakukhetha ke lo nkulumo so ufuna ukubhanisha ufuna ukumkhombisa ukukhombisa ila humility uthi uNkulunkulu uzofuna ukubhanisha ngesento losendile wena imvule ingakakuthuniwa wathi wakhetha ke yabo kujiswa inza lakho noma kushaya nesifo isakuthatha emalanga
qothule lana sivisa ka-Israyeli ngenxa yesono sabo nosebile. Bazalwane, what happened that? Davide kakhulu wazalana wakhala wathi unabo konke kude ukuphethayo ngoba ngonile Nkosi bathi cela Nkosi fanele ungene esandleni sakho ngoba wena ukuthi udangivele. Cela Nkosi ukuthi ube nguwe lo decide ukuthi udangishaya ngani. Ngiyavuma ngonile but Nkosi ayokhetha because kodwa ngwele la esandleni sakho ngoba noma ungishayile wena Nkosi uneluvelo. Niyamba ukuthi uma ufuna njani la. Ngiyayiva le sitho leyokhuluma ngayo, ngifuna ukukhuluma ngayo. Uthi ufuna umuntu lonje, umuntu lophendukayo. Umuntu lothi angamsola umuntu. Athi kunjena lapho wena makelane. Sibona simisi. Athi kunjena lapho simisi. Apha kahle lapho kunjena. Uthi Nkosi nami. Ngiyakhumbula ukuthi Sawula wanyaka uNkulunkulu wasemajayo ayokuthi akayobukela kukhiphe ibasa akayobukela konke lekaphansi phela mthuna khona uNkulunkulu wabese ukhetha kuphela wathi uNkulunkulu masengamsola he never repent wathi Nkosi ngokubongelela wena Nkosi ngisela kwasihlale Nkosi ethi noni kanjabulisa lokhu unakulelela kwelivila mina ngifuna kulelela kwelivila ngisithi kwena take my command isemnendelana wena wetani wabhekana emva kwalokho futhi isele kusaphevuke osimele sidawendela wena Nkosi yabona nje kuphele Nkosi intoni asabuNkulunkulu lo wona sengukhansele sengitholele umfundisi yami utamlalela mina not because David was perfect. No, bazalwane ngikhumbula siqhubeka wona nasanda kuyenza mina mfati wa Uriya usibondekayo. But nakhona somuntu la kamsola. Ngikhumbula usibondekayo bazalwane. Nakuthiwa yilokhu lo yakabulawa kushumayela kuqala. Kodwa lo ngifuna imviyo ukuthi lana nemvile yakabulawa lo muntu. Ngumuwe. Wathi inguwanza wamasana ngikunothela. So ufuna lethata ithi sibafana babo. Akafune uNkulunkulu ukuthi cha isabephi. Bazalwane sizothi ngaphandle kwakho siyehluleka nje. Jathi indawo yakho Jesu siyehluleka ngaphandle kwakho. Siyehluleka. So lokulunga kwemvelo ulayishele izinto bazalwane. Uma kwemvelo kunebuthakathaka manje. Manje lama do's and don'ts. Yabona kwemvelo. Yabona ukuthi nemthetho lo ubele umthetho wemajuna. Nakhona kulama do's and don'ts. Yakhiwa lapha uyakhiwa lapha. Kanti ufuna eziwa. Akafuni yonke lento yakho ukuphathele yona. Ucela ukubekisela ngalolu nye bazalwane. Ngikhumbula indaba mhlawumbe ukhombisa ukuthi umthetho wokulunga kwemvelo ku-dangerous kwayo. Nokuthi kulukhetha kangakanani kuphela emasini. Othisha maningi ibhatali ngabenyayo. Ukuthi nakuthiwa ukhetha kuphela emasini. Kulunga kwemvelo unako i-nature yakho nje kunjani. Wathi ukhetha kuphela emasini ngosibazalwane. Ngiyacela kabi ukuzifunza khona into ngathi kungathiwa ukhetha kuphela emasini kusho ukuthini. Ngiyasatisfied leso bazalwane. Angisathi sekukhetha kuphela emasini. Lento akujiki ukuthi kulekugqoka lapha. Sikakhona ngasiyathatha siwulahla ngala lo muntu ufuna lo ukudlala amazwi okanye bakujiki ukuthi likhona lapha. So ngifuna ukubekisela ibazalwane ngana umfati nami Jesu nakukhumbula namake nowabadla khoshe naphini. Yasikhumbula leso story bazalwane. Safunza le ndaba lo uthi lapha namkhaza ethoshe naphini bamthatha because kunemithetho lapho kunekulunga kumajida. Uthi umthetho uthi bayamthatha bayolinga Jesu. Nosho ukuthi bayabala. Nosho ukuthi
kumnikelo wethando, kumnikelo wegrace. Abafika nabantu bona beda ngenzo yokuthi okulinga Jesu uthi nami phela sikubambile nawe. Simkhatha phina umthetho wami uthi igrace bazalwane. Lokho igrace yawukhanyisa umsele. Yokukhombisa ukuthi awukalungi. Nature uma wevele ikhanyisa. Sisizwe kakhulu lapha Jesu wabuda nje umuntu sibheka phasi wabhala phansi ukuthi longena sono namkhathi sinwele akathathele nje lona mgcobo. Lapho bazalwane like uthi Jesu lo ngoluthando une-grace ukhanyisa ukhanyisa umthetho, ukhanyisa kulunga kwemvelo. Lokwaziwa ukuthi la nje kumele kube kanje. Usilongela solo namkhathi sinwele akathathele shamgcobo. Sidla ngokuthi efuna munye baba nelithuba lokumela. Athasuka lapho Jesu uswabheka pasakavoma khanza bangekho. Waphutha lokho nakhona phela kuze kubone bazisangana kwayo. Nathi nje ukhetha kuphela emasini kulabeni yakhona. Izaba yakhona ethi uphi lebekana lo sekulefa lo. Niyayibona leza. Uthi lapho self-righteous amekulunga lokungasiko kwaNkulunkulu khona leli ukhetha kwamele ushilo because uthi kulunga kwaNkulunkulu uphi lo waphela ngabantu abawuthula baphela sitobona ukuthi kuzaba sibili kulethwa nawe munye uthi wasemkhali uphi lebeka khangala uzaza kakhuluma noma-ke wathi abaphamuda Jesu manje wena baphi bamangaleli bakho bathi angibade when grace moves out uthethe izabo. When grace is on your side sabo nomusa wakhona wathi nama ngulahla hamba ungabe usola. That is our God. Uzaba bazalwane kuveda kulunga kwemvelo lapho nafika igrace yakho. Kulunga kwemvelo akukhona ukuma kuphela ngegrace yakho. Igama leSathane. Lo ngicela kakhulu bazalwane ucela sifunzeni khona la ngaykhona. Sifunzeni incwadi ya ngicela singasayikhuluma nayibonke esweni ngoba let's put the note here. Luke chapter 15. Actually, siyafunza nje ayikungile sijemela banyeni lokuzeyini 15 ofunza verse 11 and 13. Verse 11 and 13. Waqhubeka Jesu wathi bekukhona umuntu fulabene namadodana amabili. Indodana lencane yathi kuyise, babe inike isabelo selifa lami. Ngakho-ke uyise wawehlukanisela lifa lamadodana akhe. Wathi ngoba kunemadodana amabili naye lencane bonakala lapha kunelokhuza unalelungelo birthright uthi babe uyamadisa unabo ukuthi babe nginike ini lifa lami futhi lapha mina kwemthetho lakhe lifa uyazi ukuthi babe unelifa lami kuphi uye entitlement. You have to I'm entitled. I'm entitled to do that. It is mine. Kwathi ngemalangana indodana lencane yathi ngiselefalayo yahamba nanemali yamsa evende elikhashane lapho yafika yahlaphatha khona imali
ihleti nebonakala. Ingodi bazalwane entitled ukuthi uyadazi noma ukuthi lokhu ukuthi isikhathi noma sisonyathi nje ukuthi vele this belongs to me one ukuthi lokusho bonga ukuthi is mine so afika ehlaphatha tubekufuthi Yayidla yonke imali kwefika indlala lenkulu kulelo live ingasenalutho yahlupheka kakhulu. Ngakho-ke yahamba yayofuna umsebenzi kumuntu walelo live wayithumela enhlonhleni yakhe yawelosa ingulube. Yayilamba idzimade ifise kudla imidvumba ledliwa tingulube. Ifise kudla kudasibili niyakwazi ukuluba zayo sisebela kwendalo dasibili ingulube yalokuza kudla ukuthola la dasibili befisa ke lenza kuba incanyana uyalokudumba lapha idle yakha kubeka Yayilamba idzimade ifise kudla imidvumba ledliwa tingulube ngoba yayinganikwa umuntu kudla. Sigcino yasonguluka engcondvweni yacabanga yathi tonke tisebenti tababe tidla tidzimade titibekele. Kepha mina lapha ngilanga kangaka. Ngitawuhamba ngiye kubabe ngithi kuye babe ngonile kuNkulunkulu nakuwe. oyitande asasangubili wathi ngitawuhamba ngibabe ngithini ngonile kuNkulunkulu nakuwe sengibonile ukutsala ayanithi ukuthi abahambi kahle solo kuya tsani kulehlithi layifunayo sithande lana ngelinganiso liyawuba ukuthi phakathi asasingcwele baze we are not perfect akuthi noma sekumoshakele bazalwane sikhumbule la silahle khona as a church sikhumbule silahle lapha esicabanga ukuthi siyakwazi kwentantini esicabanga ukuthi siyakhoba kuyasendekela bafana individual omunye nanomunye kuyenzeka isikhathi ucabanga ukuthi ngoba ngumntana ekhaya ngicabanga ukuthi bafaka bamfuna babhekele nokuthi abafana abakhona wayikhonza khona nakadeli khona lapha that's my decisions netime bazalwane sicabanga ukuthi because we are married in band malabi akayitubonela yabungabanga ngoba mkhosana lomnikati lebi kambe ticale kambe tisicale Angisafanele nokuthi ngibitwe ngokuthi ngiyindodana yakho. Sale umane ungena I'm not entitled. Akusafanelwa sekude akusenalutho lengingasho ngalo ukuthi ubabe wami kude kwami lokukhona kuyo athi yes manje ufuna khona nami phakathi kwekwemsamo because wena kwambekini kwathi ukuthi entitled you deserve now isikhathi se-grace sokuthi understand grace ukuthi now is the time kube kufuthi Ngakho-ke yesuka yahamba yaya kuyise. Yayisekuzembabeni ekhaya ngesikhathi uyise ayibona. Ngozi bajabu uthi wasuka wahamba. I like this one. Uthatha step kulesi simo lekabuso uyaguquka ukuthi awubeni lapha isidla uNkulunkulu ungazi ukuthi akufuni ukuthi sekucabangela kwamazala uyise wazi ukuthi patient athi ukuthi indoda yakhe yabhekane jazakalana patient lapho indaba ukuthi akusho ukuthi akasela ukuthi unaka patience ubeketele mina sihawu lekanaso umfana lisidla uNkulunkulu wambona aseka le bekutheni
eSeptember ekhaya ngesikhathi uyise ayibona inhliziyo yeyise yagcwala isihawu. Wayihawukela wagijima wayihlangabeza. Wayigaca nemikhono yakhe wayanga. Hallelujah. Sibuya mntwana buya ngeke ekhaya. Live lokumuntu onendlela lenkulu. Sobona asayida le kuzoma ngathi ngoba uyafanana. Mucha kuphela la. Umtema phela la. Ngoba ngoba uyakwazi, umntwana wakho uyakwazi akasafice. Lokuthi belong to him akaphica umfana. Hamba noma bathanda, uhamba sokubatha lo awuzibani. Noma ngathi ngoba uyafanana. Isizwe laNkulunkulu wakhe nje. Why? Sethe isinyathelo sokuthi ubuyisela kuphi uposition. Nakabuyela position yakhe akasabuyeli adathi la uthini what's this word ane malungelo the birthright kubuyela sofuna kweliwa isizwe kubuyela sofuna kuyoba sisebenza athi uNkulunkulu singulabe kufuna khona leyo nto kuze wetomukele umsamo awusabuyeli ngemagunya ukuthi mina ngiyadada ukuthi la khaya yini ncebe lebe kabosha nalokumosha because uyadada ukuthi uyidlale ifa ukuthi sebenze bakho but now sofuna kulungisa sibake isibikhabe because a servant uzathe umukela ukulungisa tubeka ufuna njalo. Lemvuthana yathi uyise babe ngonile kuNkulunkulu nakuwe. Angisafanele nokuthi impilo nokuthi imvuthana yakho. Kepha uyise wapita tiselele wathi phakisani lethi ingubo lehle. Eka kufuna uNkulunkulu kithi bazalwa. It's when I repent. It's when you repent. It's when bila buyi. Now ufuna kubona. Azala sana kuya ukuthi ukuhlanga phela washona la ikishi nomuntu wabela uPlus B. Like we do bazalwa. Ngiyaqabasa bekungini. Ngathi asisijike la ikishi la uPlus B la. Asithokobaleza ukuthi hamba bekuthani. Asisicela la ngeke usawa. Phela wena wahamba la utawahamba. Ndithi kulo hamba la. Ngiyenze lapho.